Maluhod po ang gabos para sa oratio emperata. Sa ngarang kang Ama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang mahihirakon asin maugayon, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo. Tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilingya kami ning pagkamuot. Asin huli kang sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa hilang asin kagadanan. Baguha ang samuyang paglaom, asin pakusuga ang samong pagtubod. Namimibi kami sa imong giyahan, ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pagulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna, na nangyari dahil sa giyak ang sa imong mga kamot. Bindisyoni ang samuyang paghinguwa, na gamiton ining bakuna, na matapos na ang pandemya sa samuyang banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kang samuyang salud, na lugod pa man maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tauban sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tauwining kapahingaloan na daing kasagkuran. Ang gabos na nagadan, asinranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan. Na maghinguwa para sa karahayang kang gabos. Siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Hesu Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade. Kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, ubanal na ina ni Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagada na inaagawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon, asin banal na Biyerhen. Amen. Santa Maria, kaumaya ng mga naghehelang, ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Raphael Archangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calonsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman. Sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunungan, na nagaantabay kang lakaw, kang bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kang sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautog, ang sa imong kabutan na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kang samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina ang padusang balik, kang samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinakban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadapol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog, kang kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kang Ama, kang Aki, kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw po mo.
Chapel. Diyos maray na aga sa indong mga tugang. Ngunyan isinisilibrar niya to ang ika-24 Domingo nin ordinaryong panahon. Duwang bagay ang itinatao sa to sa paghurup-hurupan ngunya na Domingo. Ang inot iyong kahaputan ni Jesus manunungod sa iyang pagkatawo. Sa paghuna nindo si Isay ako. Asin ang pangduwa ang sa iyang imbitasyon sa panahon napasanon ang krus asin magsunod sa iya. Hinapot ini ni Jesus tanganing maaraman ninda kung si Isay siya, asin kung midbid ninda siya. Kung midbid ninda siya, sinda aram na magsunod asin bayaan ang sa idang pagkabuhay, tanganing magsunod sa iya. Iyuman ini ang kahaputan sa tuungon niyan. Ang pagmidbid kay Jesus, iyo ang pagbidbid kang tunay niyang pagkatawo, na siya ang aki kang Diyos. Asin ang pag-ako niya to kang sa iyang imbitasyon na magsayuma kang sa diri, asin magsunod sa iya. Siring na siya nagdusay kang buhay para sa satong kaligtasan. Kitaman makanuod lugod na magdusay nin buhay para sa pagkamungot sa kapwa. Ngunyan iyuman ang aldaw nin mga katikista. Ipamibi niya to sinda na mga frontliners kang ebanghelisasyon. Matawan man lugod ning kusog ang pagbalangibog kang marhay na bareta, asin mga ehemplo kang pagkamuot ni Jesus. Isabay man niya to sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat kang Pinilios family, Eric Zuniga and family, Calyos Alcantara in Apin family, Eva family, Ading Arcos, Leonor Brigel and family. Ang special intention halik man kay Antonio Alamel, Francis and JC, Neri Jane and Lourdes Valencia, Calyos family, Iba Altabano, Virginia Martuse, Ruli and MJ. Para man sa mga minasunod na kapahingalo ang kan mga kalag, ni Froilan, halik kay Rosie Asopardo, Cantara and family, Juan and Gloria, Pilar, Selvia and Antonio, Ruben, Hinino, Andro, Juanito, Miriam, halik man sa Asopardo, Cantara and family, siring man sa kalag ni Roy Randolph, halik kay Babylin Falangka and family, Ophelia, halik sa Lana family, Numeriano, halik sa Akindi family, Berna, kang Bilyesa family, Siriaco Jr., asin sa gabos sa mga kalag, halik kay Daphne Garcia and family, siring man sa kalag ni Antonia, kang Dumupoy, Baliktar and Bibar family, Charlemagne Joseph, halik kay Carlo Magno Diaz and family, Ana, kang Riantaso Discalso family, Cecilio, kang Lau family and friends, siring man sa kalag ni Rosalina, kang Ariendas family, sa kalag ni Noel, kang Brigel family, siring man kay Trinidad, halik kay Jocancel family, asin sa kalagman ni Virgilio Jr. kang Jocancel family, Marcelino, kang Base family, Midel, asin para sa gabos na kalag, siring man sa kalag ni Edwin Sr. kang Bandolas family, Wodro Sr., Adelina Zuniga and family, siring man sa kalag ni Evangelica and Rogelio family, ay Rogelio kang Cristiba Nava family, asin sa gabos na kalag kang Calyos family, Nelson and Elizabeth kang Saito family, Dominga, asin sa gabos na mga kalag kang Madridio family, Emilio and Amelia kang Scott's family, Sister Orselina AR kang AR sisters, Leo, halik kay Purita Barha and family, sa kalag ni Eugene ni Jessica Boban, Regina, halik kay Ryan Cesar and Brescia family, siring man sa kalag ni Rodrigo, halik kay Maria Piña Francia Ribotica and family. Banwaan ng Diyos ang Santa Misang ini pamamayuhang kasatuyang ni Reverend Father Alwin Rilor Casa. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nantaan pagkamuot, kan Diyos sa sinan pakisumaro, kan Espiritu Santo mapla sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Good morning. Good morning, Father. Mga tugang, tangani na magkanigo kitang magdulot, kay ining banal na misa. Rumdumon asin pagsusulan niya to, ang sa tuyang mga pagkukulang, mga kasalan, maghahagad kita, nin kapatawaran. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Bihen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako nindo'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagap katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mamika, inurpiyang mika, sinasamba mika, pinakamuraway mika, pinapasalamatan mika, hulikan na pula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, sa mga kagamon, kagurang na naking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, kay raki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, ako ang samong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Tay kasanan banal, ikasanan kamurangnan, ikasanan urong kalangkong. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Hilnga kami, O Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabos sa bagay, asin tanganing mamatayan mi ang bunga kan sa imong pagkaherak. Itugot mo kaming maglingkod sa imo,
sa bilog na puso, huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukop. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Babasahon gikan sa ikatulong awit ni Surugoon ning kagurangnan. Ini nagpapahayag manungod kang mamumuto na pagmangno kang Diyos. Hinanyugon niya to enot na babasahon pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuksan kagurangnan ang sakuyang talinga, tanganing makadangog ako. Day ako nagsagang, day ako nagdulag. Ang sakong likod idinulot ko sa mga naghampak sa sako. Ang sakong pisngi sa mga naggabot kan sakong buhok. Day ko tinakpan ang sakong lalawgon, laban sa muda, asin sa lutab. Sinurog ako ning kagurangnan. Day ako inabot kan mga muda. Ang sakong lalawgon nakakabaing sa matagas na gapo. Aram ko na day ako ipapasupog. Harane ang sakong parasurog. Kung buot makilaban sa sako, mag-ibas ako sa hukuman. Si Isay, ang sakong kaiwal, makihampang sa sakuya. Ang kagurangnan, iyo ang sakong katabang. Si Isay, ang masudya sa sakuya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ligtasan ako. Ako malakaw sa atubang, ning kagurangnan, sa daganing mga buhay. Ang kagurangnan marayo na sin matanos, maherakot
mapakumbaba, sinusurog nin kagurangnan. Ako daing katabang, ilinhigtas ako. Ako malakaw sa atubang, minkagurangan, sa daganin mga buhay. Paging sa kong kalag, ilinigtas niya sa kagadanan. Ansa kong mga mata sa luha, ansa kong mga bitis sa pagpadungkal. Ako malakaw sa tubangin kagurangnan, sa daganin mga buhay. Ako malakaw sa atubang, minkagurangan, sa daganin mga buhay. Ako malakaw sa tubang, minkagurangan, sa daganin mga buhay. Hinanyugan niya to ang ikaduang babasahon. Ipinapasabot sa tuya kang ikaduang babasahon na ang pagtubod dapat na isabuhay sa paagi kang mga gawi ng karahayan asin pagkamuot. Pagbasa hali sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kung ang sarong tawo nagsasabi na igwa siya ng pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling na mga gibo. Ikakaligtas daw siya kan siring na pagtubod, kung ang tugang na lalaki asin tugang na babae, daing gugubingon, asin daing kakanon, asin saro sa saindo masabi, puli na kamo, magpaimbong asin magkakan kamo, alagad, ang mga kaipuhan sa buhay, dai itao sa inda. Anong pakinabang kaiyan? Siring kaiyan ang pagtubod, gadan, kundaing ipinapahiling na gibo. Siring kaini ang pagtaram sa tawo na arog kaiyan. Ipapahiling ko sa indo ang sakong mga ginibo, na ako igwang pagtubod. Ipahiling mo man sako, na ika igwang pagtubod, alagad daing mga marhay na gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kang Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikakakurangan ang dalan asin buhay, ikaan katotohan. Buhay na daig kasangkoran inatao, sa nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus asinan sa iyang mga disipulos, nagpasiring sa baryo kan Cesarea di Filipo. Sa dalan, hinapot niya ang sa iyang mga disipulos, sa paghuna kan mga tao, si Isay ako. Nagsimbag sinda, may nagsasabi na ika si Juan Bautista, an iba na ika si Elias, asin an iba na ika saro sa mga propeta. Giraray nagapot siya sa inda, kamo sa paghuna nindo si Isay ako. Si Pedro nagtaram, asin nagsabi, ika an Mesiyas. Hinugod niya sinda na ini dai ipag-usip sa kiisay paman. Dangan, nagpahayag sa inda, an akin nin tao dapat na magtios nin makuri, dapat na isikwal kan mga senadores, mga puon nin kapadean asin mga eskribas. Dapat nagadanon asin mabuhay luwat sa ikatulong aldaw. Inihayag na sinabi niya. Dangan isiniblag siya ni Pedro asin binasol. Inatubang ni Jesus ang sa iyang mga disipulos asin sinagwe si Pedro. Humalik ka digdi, Satanas. Ang sa imong kaisipan bakong kaisipan ni Diyos, kundi kaisipan nin tao. Pagkatapos, dinipo ni Jesus ang mga tao asin ang mga disipulos asin nagsabi, an buot na magsunod sako, magsayuma sa sadiri. Paasanon ang siyang krus, asin sumunod sako. Huli taan buot na magligtas kan sa iyang buhay, mawawara iyan sa iya. Alagad ang nawawara nin buhay, huli sako, asin manhuli sa maray na bareta, makakaligtas. Marhay na bareta nin satong kaguramnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Mga tugang niya na madali na ang filing kan mga kandidato sa national election. Mahiling niya to na igwanin mga survey na gigibo para maaraman kung si Isay ang igwanin high rating sa mga magkakandidato, lalong-lalo sa posisyonin pagka-presidente, vice-presidente. Asin mga tugang kung hilingon niya to nga ni ining mga inapod na survey, rating, popular rating, kan mga ano yan, mga kandidato. Mahiling niya to na kung minsan nakaka-impluensya marhay ini sa mga mabuto. Mahiling niya to kung sisay talaga ang gwanin, ano yan, high rating sa mga survey, iyuan, sabi nga ni ng gagana. Mga tugang, digdi sa Ebanghelyo na binasa niya to, kung hilingon niya to, garibaga, it seems that Jesus was concerned about his, sabi nga ni, popularity rating sa mga tao. Hinapot kan sa tuyang kagurangnan ang sa iyang mga disipulos kung isay siya sa paghuna kan mga tao, o kung si Isay siya sa pakamidbid kan mga tao. Asin bako sa nangani, mga tugang mahiling niya to, an sa tuyang kagunagapot, manungod sa pakamidbid sa iya kan mga tao, kundi mismo sa iyang mga disipulos, hinapot niya ining hapot na ini kung si Isay siya sa paghuna ninda. Mga tugang, kung hilingon niya to, bako man ini siguro
concern kan sa tuyang kagurangnan. An sa iyang pigsasabi kong popular rating sa mga tao asin sa iyang mga disipulos. Kundi an sa tuyang kagurangnan, kundi hilingon niya to, concern sa mga tao na nagsusunod sa iya kung ano an sa indang pakamidbid sa iya. Takun hilungon niya to, mga tugang, sabi nga ni, sa ngaran nin pagsunod sa satuyang kagurangnan, importanteng marhay na midbid niya to an satuyang pigsusunod. O kaya midbid niya to an satuyang kagurangnan. Sabi nga ni, ang tao na buot na magsunod sa tuyang kagurangnan, alagad dai tunay na midbid ang satuyang kagurangnan. Dai, sabi nga ni, tunay na makakapagsunod sa satuyang kagurangnan. Lalong-lalo na siguro mga tugang sa inapod na panahon nin kadipisilan. Pira sa satuya, mga tugang, nagmauot na magsunod sa tuyang kagurangnan. Alagad mga tugang, kanakamate nin mga kadipisilan sa ngaran nin pagsunod sa tuyang kagurangnan. Nagpundo, nag-stop, daina, nagsunod sa tuyang kagurangnan. Asin mga tugang, mahiling niya to, digdi sa Ebanghelyo. Kan hinapot kan sa tuyang kagurangnan, ang sayang mga disipulos, kung si Isay siya sa pakamid bidinda, si Pedro nagsabi na ika ang Mesiyas. And Peter gave a correct answer sa hapot na ini kan sa tuyang kagurangnan. Pero mga tugang, mahiling niya to, kan ang sa tuyang kagurangnan nagsabi na siya dapat na sabi nga ni magduman sa Jerusalem. Asin sabi nga ni siya maagi din makuring kasakitan asin kagadanan. Ano ang naging reaksyon ni Pedro? Sabi ni Pedro, daiyan mangyayari sa imo maestro. Ninulita mga tugang, ang pakasabot ni Pedro manungod sa Mesiyas. Bako arog kaini pigsasabi kan sa tuyang kagurangnan na pigapod na suffering Messiah. O arog kan pigsabi ni Propeta Isaías sa enot na babasahon na makuring kasakitan an inagihan kan inapod na surugoon kan maligtas sa mga tao. Asin mga tugang, sabi nga ni ang mga disipulos, igwa kan inapod na triumphalistic hopes and expectations sa inapod na Mesiyas. Na kunbaga sa paagi ning kapangyarihan, poder, arog kaini ang paagi, tangani na kunbaga sabihon niya to, daugon, ang mga sabi nga ni naguripon sa sainda. Arog kaini ang pagsakop sa paagi nin kapangyarihan asin poder. Pero mga tugang mahiling niya to, bako arog kaini ang paagi kan sa tuyang kagurangnan. It is true suffering and death. Iniligtas kita nin sa tuyang kagurangnan. Asin mga tugang mahiling niya to, maski sabi nga ni sa kondisyon na pighahagad kan sa tuyang kagurangnan sa buot na magsunod sa iya. Mahiling niya to digdi. Sabi bagan sa tuyang kagurangnan, an si Isay man na buot na magsunod sa iya. Dapat na sabi nga ni magsayuma kan sa iyang sadiri.
paasanon ang sayang krus, asin magsunod sa iya. Mga tugang, arog ka ini, ang bagay na sabi nga ni pigahagad sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, sa ngaranin pagsunod sa iya. Ninhulita, iyo ini ang paagi na linakawan kan sa tuyang kagurangnan, tangani na sabi nga ni, makamtan niya to, ang inapod na kaligtasan, asin kamurawayan. Kaya kung baga mga tugang, sa pagsunod sa tuyang kagurangnan, isipon niya to, na kung igwa pa kita nin, pagtubod na ang pagsunod sa tuyang kagurangnan will immune us from sufferings and pains. Bako arog ka ini. Kita piggagarantiyahan kan sa tuyang kagurangnan. Na ma-immune kita, ninulita arog nga ni kay ni andalan na inagihan kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, totoo kita, sabi nga ni, naghahanap kita nin komportableng pagkabuhay. Ta sabi nga ni, mga tugang, mahiling niya to, kunata sabi nga ni sinagwe, si Pedro kan sa tuyang kagurangnan. Dahil taan sa iyang pag-isip, kan sarong tao. O kaya ang standard nin tao, sabi ko ni, iyo ini, naghahanap nin komportabling buhay. O kaya naghahanap nin seguridad sa buhay. O kaya kaugmahan sa buhay. Pero mga tugang mahihiling nga to, sa buhay na ipinahiling kan sa tuyang kagurangnan, bako araw kaini. Sabi nga ni, true happiness, sabi nga ni, is attained to true, sabi nga ni, suffering. Bako araw kaining standard nin tao. Kaya mga tugang, iyo ini ang pigahagad sa satuya, kan sa tuyang kagurangnan. Na sa buhay pagsunod sa tuyang kagurangnan. Sana ang anuman na mga kadipisilan sa buhay nin pagsunod sa tuyang kagurangnan, makayanan niya to. Asin isipon niya to na ining mga kasakitan, kaya pagpaasan sa krus, sa tuyang krus, iyo ini ang madara sa tuya sa inapod na kaligtasan. Kaugmahan, tunay na kaugmahan, asin kamurawayan. Mayo na nin ibang dalan. Sabi nga sa pagkamit nin kaligtasan, asin tunay na kaugmahan, asin kamurawayan, kundi andalan na inagihan kan sa tuyang kagurangnan. Matindog kita, ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako, Sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Nanilaman huli kan Espiritu Santo, ni Birhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagud sa kagadanan asin inilubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sayang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo,
kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba ka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ni mga propetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod na sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagabuhay, liwat ni mga ganan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagkakatiripon kita diglingunyan sa pagsunod sa imbitasyon ni Kristo na paasanon ang saliring krus asin magsunod sa kabutan ka Diyos. Panunin pagtubod asin pagsarig, idulot niya to ang mga minasunod na pamili. Ang simbag, kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Ang mga lideres kang satong simbahan, sinda nagsunod sa pangapudan ng Diyos sa paglingkod sa iya asin banwaan. Mapakusog man lugod ang sa indang pagkamo at asin disposisyon sa paglingkod. Mamibi kita. Kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Para sa mga lideres kang banwaan, mahiling man lugod ninda si Kristo na maging ehemplo sa pagdusay, kang buhay para sa kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Para sa mga nawawara sa dalan na buhay, mahanap man lugod ninda ang pagkamo at kang Diyos sa pagsunod kang sa iyang imbitasyon. Mamibi kita. Kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Isabay man niya to ang intensyonin pasasalamat halik kay Dadit Yanson, siring man para sa mga minasunod na kalag, kay Abraham, Alan, Anacolita, Sebastian, Joel, Gerald, hali sa Abaluados family. Para sa gabos na namamanwaan, sa pagsunod sa imbitasyon ni Kristo, mapakusog man lugod ninda ang pagsabuhay kan sa indang mga katukdoan. Mamibi kita. Kagurangnan, kahirakian sa imong banwaan. Diyos Ama sa langit, sa mo kami uya, sa mo kami nabubuhay, tukduan mo kaming mabuhay susug sa kabutan mo, asin mabuhay sa paarugan sa imong Aki, sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko asingan sa indong atang magkanigong akuon, kan Diyos amang makakamahan. Akoon malugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kang sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kahit sa iyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayian sa imong mga pag-arang, sa mong mga pag-arang, asin kay raking akua, ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban, tanganing an dinulot nindambang saro sa kaumawan kan sa imong aran, magdara sa gabos sa kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos,
asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa masala ning tao, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagkios kan krus, nagtalingka sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga ganan, nagtao sa mo ning buhay, na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angheles, asin arkangeles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, asin kaibakan gabo sa langit noon na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos din mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minaribig sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod, ningabos sa kabanalan, kaya ining maata na mimidi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, siya sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay pagpasalamat, binakini tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagwa niya kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulo sa ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, dugo na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagandaan mo kagurangan, ipinapangarep na niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sakod na ikaw magdato. Kaya kami na nagururumdom kan sa iyang pagagadanan sa pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinagpakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduman kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, ngan sa mong Obispo, si Joel asin kan gabos sa klero. Siring man, girumduma
na sa imong pagkaherak ang sa mumatugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat. Asinan gabos sa mga gadan, urog na itong mga pinapamibi niya mo sa misang ngunyan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos sa mimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria Bihen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles isin gabos sa santos, na kaitupa nakakapagaygaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring manuhuli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan sa gabos sa kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. sa dagat, minsirin sa langit, at sa mo kakalon sa awalang, ikaungo sa muyang niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan ng sa imong, pagkaherak maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imoan kadean, asin at kapangyarihan, siring man ang kamulawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi na sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan pinatao ko sa Indo. Hare pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay,
asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan binawan, kaeraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan binawan, kaeraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan binawan, tawi kami ni Panginoon. Uya ang kordero kan Diyos, uya siya na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita na mga inaapod sa pamanggi kay ining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangataman, lugod kita kan hawak asin lugo ni Kristo sagod sa buhay, nadaing kasaghoran. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ako, day ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamipisan kang sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kang sa imong mamurawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen.
sarong hawak nin kagurangnan ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutan na sinapoon. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami sa dirihon lugod ang samuyang maisip asin hawak, kan gawi ni langit noon na balao, kanganing bako ang samuyang buot kundi ang bunga kaini, iyo an mangurog sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga kainsi. Ang second collection ko para sa mga saradit na parokyang tinatabangan ng satuyang parokya. Kasi sa liwat, pinapagirumdum kita manungod sa kalinigan, kanang daog, kan satuyang simbahan. Asin man, manungod sa paglikay sa COVID-19 virus, sa padagos niya itong paglikay, ang parokya ni San Raphael nagpapagirumdum sa perming pagsulog ng face mask and face shield sa laog kan simbahan. Hagad ang maigot na kooperasyon kan gabos sa bagay na ini. Asin buot man po na ipaaram kan Parish Evangelization Team, kan Neo Catechumenate, kan parokya ni San Raphael na formal ng pupunan, ang adultong katekesis sa maabot na Setyembre 14, alas 6 nimbanggi. Ini ang na-cancel na dahilan kan uminaging bagyong Julina kan September 7. Asin buot man po na ipaabot ang dakulang pasasalamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous, 30,000 pesos, 20,000 pesos, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos. Miss Paula Brown, 50,000 pesos. Neo, 4,220 pesos. Asin Neo, 3,100. Salamat tabing maray sa mga nagdonar, nagtabang sa satuya, pinansyal sa tuyang parokya. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo ni Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo asin sa tong kapwa. Salamat sa Diyos.
the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread a fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, Faithfully yours until the end. to your mission, Lord.